Sakantikon rimchaksoenga gitalgipa video-na. Ian da·alni video-de nenjing marakna mingsa uiataniko dakatenga. Ian da·ode batanggimin sal somairangon nenjing marakni election ID card ba una agreba Aadhaar card ba dingtang dingtang documents-rangba bilongen bang·a inenba aganenga. Ua da·ode Dalu area-o ga·agatangaha inenba je mandean bini documents ga·agatanggipako nikahachim ua kobolna uiatanirangko dakatenga. Uni gimin nenjing marak na·a ia video-ko nisogenchim ong·ode, na·a nang·ni documents ga·agatanggiparangko ra·ena gita cholko man·gen aro ia video-ko bon·e nibo jedakode name tale rongtale ma·sina man·a gita. Uni gimin iano je mandean nenjing marakni documents-rangko ba election ID, Aadhaar card dakgiparangko ga·agatangahachim uako kolamenba ra·e donsoengachim bia ra·echina gita mol·molpaaniko dakatenga. Uni gimin nenjing marak na·a ra·ena gita man·gen. Anga ia screen-o mobile number-ko on·atenga. Na·sima ia mobile number-ona call ka·enba nenjing marak na·a ra·ena gita na·a nang·ni ga·agatanggipa documents-rangko ra·ena gita cholko man·gen. Uni gimin na·sima ia video-ko badita man·a share ka·atbo, jedakode na·simani share ka·anichi ia nenjing marak jedakode bini documents ga·agatanggiparangko ra·epilna ta·rake man·pilna gita. Iarangsan da·alni na·simangna kan·dikbegipa koborko uiatanide, nisoenggipa sakantina Isol bang·bee patichina, re·baenggipa video-o minggipin koborrangko knae ra·angskana sakantikon mitelbea.